Kua rere te toki a David Seymour ki ētahi kaupapa here i te rāngai kura kōhungahunga, hei tāna he tēpa whero te momo. Nō te ata nei ka mea ake ia ka poroa e ia ētahi raukaupae me oti rawa e whakaaengia ai te whakatūtanga o ētahi kura kōhungahunga hou. E whai ana te kāwanatanga hou ki te unu i ētahi tikanga nō nā tata noa nei e mea ana me tutuki i ngā kaiako whakahaere ētahi tohu mātauranga tiketike, hei tā te kāwanatanga he nui rawa nō te utu. Me mātua mōhio te kaiako ki aua pūkenga te tuatahi. Ehara i te mea e tiaki pēpi noa iho tātou. Nō reira, e kore au e whakaae kia hau atu tētahi ki te tiaki i ō tātou tamariki. Ko tā te kāwanatanga hou mā te Manatū Waeture hou e āta arotake ngā waeture katoa i te rāngai.